ำไมถึงเรียกว่าเป็น plus house เพราะว่าด้วยแพลนของบ้านนะครับบ้านจะเป็นเครื่องหมายบวกเพราะว่าเราบวกความสุขของเราขึ้นมาเพราะบ้านเนี้ยชื่อบ้านของบ้านคือชื่อบ้านดลสุขดลที่แปลว่าทำให้สุขก็มีความสุขคือทำให้เกิดความสุข plus ก็คือทำให้เกิดความสุขมากขึ้นที่เราอาศัย3 generation เนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งเราเป็นครอบครัวไทยจีนซึ่งเราอาศัยอยู่เป็นครอบครัวใหญ่เป็น culture ของเขานั่นแหละแล้วก็ข้อดีมันคือพ่อแม่ของเราสามารถถ่ายทอดความรู้ให้ลูกหลานของเราได้แล้วมันก็เป็นการปลูกฝังอย่างหนึ่งให้กับลูกหลานเราคือครอบครัวเรามันไม่ใช่มีแค่พ่อแม่กับลูกตอนแรกที่ชวนทุกคนเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยผมก็คิดเหมือนกันว่าจะครอบครัว2 ครอบครัวที่ไม่เคยเจอกันภรรยาผมกับครอบครัวผมจะเข้ากันได้ไหมแต่คิดว่าเราน่าจะปรับตัวเข้าหากันได้ก็เลยให้โจทย์กับทางดีไซเนอร์ว่าเราขอ separate private section เป็น semi private บางส่วนเพื่อที่จะเราสามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วก็มี space ส่วนตัวกันได้เราจะได้ไม่มีการขัดแย้งกันก็ challenge ที่สำหรับการออกแบบบ้านหลังนี้นะครับก็จะมี2 ส่วนหนึ่งก็คือการออกแบบพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยในแต่ละคนนะครับกับพื้นที่ส่วนกลางที่ต้องมาปฏิสัมพันธ์กันหรือใช้ชีวิตร่วมกันส่วน challenge ที่2ก็คือการหาจุดสมดุลระหว่างลักษณะของตัวบ้านขนาดใหญ่กับพื้นที่ดินขนาดใหญ่ว่าจะให้มีความสัมพันธ์กันยังไงเพื่อให้ได้การระบายอากาศที่ดีได้มุมมองที่ดีกับการ appreciate ส่วนของพื้นที่ landscape ดังนั้นหน่วยที่เล็กที่สุดในการออกแบบของบ้านเนี่ยก็คือห้องที่มีหน้าต่าง2 ฝั่งเพื่อให้ลมพัดผ่านนะครับเราก็ใช้ไอเดียอันนี้กับทุกๆพื้นที่ในบ้านบันไดก็เป็นพื้นที่ที่เป็นเซ็นเตอร์ของตรงกลางของเครื่องหมายบวกในผังนะครับก็เป็นจุดเราเลยต้องการที่จะออกแบบให้มันเป็นเหมือน sculpture ที่เวลาทุกคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นตัวบันไดเนี่ยเป็นเหมือนงานประติมากรรมอยู่กลางบ้านไลท์ไดมอนด์นะครับมันมาจากคอนเซปต์ว่าห้องนั้นเป็นห้องที่ทานข้าวด้วยแล้วด้วยทางที่บ้านทำเกี่ยวกับพวกจิวเวลรี่เราทางดีไซเนอร์ที่ออกแบบไลท์ไดมอนด์ก็คือทำเป็นไลท์แล้วก็เป็นไดมอนด์ด้วยเป็นความสมบูรณ์จากอะไรจากอาชีพที่เราทำการที่อยู่บ้านใหญ่มันก็ต้องปรับตัวเยอะมากเลยครับส่วนเรื่องเวลากินข้าวเนี่ยเวลาจะเรียกแต่ละคนมากินข้าวพร้อมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยเพราะว่ามันแต่ละคนอยู่แต่ every corner ของบ้านเลยทำให้เราไม่สามารถเรียกเข้ามาได้พร้อมกันเราก็ใช้วิธีว่าเรานัดเวลากันนัดแนะเวลากันพอเรานัดแนะเวลากันทุกคนก็จะรู้หน้าที่ของแต่ละคนมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมาถึงพร้อมกันแล้วมากินข้าวพร้อมกันเราก็เลยถึงไม่มีบ้านอยู่ตอนเด็กๆไม่มีบ้านอยู่ใช้เช่าอยู่แหละแล้วก็ทำโรงงานทำอะไรพวกนี้ไปเล็กๆน้อยๆพอเราโตขึ้นเนี่ยเราทำงานได้มากขึ้นเรามีเงินเก็บมากขึ้น
เวลากับชอบกันครับชอบการอ่านการ์ตูนมากๆก็เลยมีห้องหนังสือในห้องไลบรารีเนี่ยเพื่อจะใช้ในการเป็น private space ของเราด้วย แล้วก็ให้เด็กๆเล่นได้เด็กๆได้ศึกษาสิ่งที่เรามีจินตนาการตั้งแต่เด็กๆอ่ะให้เขาได้รับรู้ว่าเราชอบอะไรบ้างตั้งแต่ตอนเด็กๆเหมือนกันถ้าสมมติมันตอนที่เราดีไซน์อ่ะเด็กๆยังว่ายน้ำไม่เก่งเราคิดว่าถ้ามันเห็นเนี่ยอย่างน้อยมันปลอดภัยมันเห็น Public Space ต้องมีคนอยู่แล้วล่ะความปลอดภัยมันเห็นตอนที่ช่วงล็อกดาวน์ครับเราก็เป็นช่วงที่เราอยู่บ้านพอดีเลยเราย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่ๆทำให้เราได้อยู่กับบ้านกับมันจริงๆไม่ใช่ว่าเราอยู่แค่ตอนนอนเราอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนเลยเราใช้ฟังก์ชันของมันว่ายน้ำออกกำลังกายเข้าไปถอนหญ้าทำอะไรในสวนทำกับข้าวทำขนมหรือว่ามันมีมุมของเราตลอดแต่แล้วทำให้แต่ละคนสามารถมีมุมของตัวเองได้วันหนึ่งลูกเรามีครอบครัวเขาก็จะไม่ขาดกับเราเพราะเขาเห็นแล้วว่าเราเชื่อมพ่อแม่เรากับเขาสิ่งที่เขาจะโตขึ้นเขาจะทำตามสิ่งที่เขาเคยเห็นตั้งแต่เด็ก Painting is such a personal thing. It just takes me away from my daily routine. It's a space where I go to find my headspace again, where it gives me real alone time, where nothing distracts me. It's a space that I feel I belong. Painting and cooking are two very different things, but creative processes are very similar. It's just being in that right headspace. I think that's the most important thing, and that's what drives me. When people ask me what I cook, it was so hard for me to explain what it is because it's not French, it's not Italian. You can't culturally put it into a box and say, this is it, and I'm Sri Lankan and I never really cooked Sri Lankan food. I really learned you don't need to stick to classic flavor combinations. You can try different things and you don't need a recipe. You just understand how things work and you build a recipe on that. I started reading a lot on food and other restaurants, what others are doing. Slowly, I started being very, very serious about my cooking skills. It's where I learned what discipline is. And I saw what it takes to be in that level, and it was very eye-opening. I just had a suitcase full of clothes and that was it, and my chef's knives. Walked around town handing my CV.
one of the biggest breaks I had in Singapore is when I did this dessert. It was a coconut semi-frito with lux leaf ice cream and green chili. I first came to know Rishi because I went to eat in this restaurant called Maka. I remember that one of the dishes there was ice cream with curry leaves, and it was a chili type of ice cream. So it was an intriguing flavors. You could call it European in some sense. It was like a 10-minute chat. He didn't even ask about cooking. He asked about me, my family. He went with his gut feeling and I went with my gut feeling. For me, modern Australian is having that sense of freedom. Food I could cook what I think I should cook. So I had that sense of freedom, and that's one thing that Australia gave to me. We are always looking for special talents. We're always looking for people with an ability to translate their personality onto the dish and to transpose their whole philosophy into a proper restaurant. So I think Rishi was one of those unique talents. It has inspiration from the places I've traveled to, things I love to eat, things I love to drink. And I always tell people it's two places I actually spend most of my life, Sri Lanka and Australia, and it comes in one plate. Rishi's a very, very warm person. That was definitely one of the characteristics that I really, really loved about him. And that definitely came along through the journey. We both love hospitality, so, you know, in hospitality, it's about everything that's involved in restaurants, the food, you know, wine, the ambiance, the people that surrounding us, our team. It's like we're a family. So it really works well, us working together. Mostly I was vegetarian growing up, but one thing I loved eating was crab, and it was a Sunday thing for us because it's the only day that you have so much time just to sit down for a few hours and just eat through crabs. But to be honest, I'm not sure if it's as good as my mom's, but it comes pretty close when you really crave for it. Luckily, my parents hasn't been to Kotuwa. They'll have a lot to say. My dad is a proper critic when it comes to food. He has an opinion about everything, and he's not shy to express that. And my mom is such a good cook. They'll probably rip it apart, but I'm pretty sure they'll still be very proud. So I think over the years, the confidence has grown. The part of himself, I would say, can put his personality on the plate. And that requires you to be a little bit vulnerable. I think Rishi's vision was really to have a stronger expression of his Sri Lankan heritage. For me, giving back to Sri Lanka means sharing my knowledge and things I've learned over the last 20 years. I want to show them if a Sri Lankan kid that grew up in an average family can come this far, they all could do it. Flowers have so much to tell us and teach us. The desire to make flowers and connect with people through their stories is something that lights me up from the inside. We tell our customers, tell us whatever you want us to be inspired by. You can describe the person that's receiving the flowers.
There are even customers who provide their favorite quotes or poems as inspiration. It gives us a glimpse into their inner world. We even had a customer who wanted us to be inspired by his favorite perfume. We took a whiff of his favorite scent before we started creating something for him. When you want something fantastical and magical, that's really when preserved flowers can really work their magic and bring in the element of surprise and fantasy that people don't see in flowers in nature. I tried to incorporate orchids, bougainvillea, ixora that I used to pluck and eat the nectar out of. Since I was a little girl, I loved flowers. And I would even skip lunch during recess to spend time by myself in the gardens and the fields. After spending 6 years in New York City and coming back to Singapore, the first thing that hit me was the intensity of the sunlight that we get here. I think the richness and abundance of the colors that we have here is very inspiring in itself. KOKORO means heart and spirit in Japanese. So floral heart and floral spirit is the essence of the brand, and also the Japanese art of floral arrangement, also where I first drew inspiration from. It was one of the instances that drove me to dive deeper into the harmony of beauty and what that means. That was really what started my interest to bring it into a different dimension and create something of my own. I enjoy reading about the floral designers that I admire, and I watch a ton of YouTube videos on floral arrangements whenever I had time. After watching those videos, I would try them out on my friends or make them for myself. While managing a full-time job and a side hustle, that's when I realized I wanted to do Floral KOKORO full-time, and here I am. House calls are a way for us to bring an even more intimate interpretation of flowers and their lifestyle into something that is very beautiful for whatever occasion that they would like flowers for. We encourage them to let us use their gardens so we can forage and bring what they are already growing into their homes. It's just like I'm getting engaged, and this is meant to be a sort of celebration of that engagement. And at the same time, my parents are coming back from Hong Kong. This is kind of a way to welcome them back. A lot of the colors we have used here were very much inspired by his father's paintings. His mother collects a lot of these vases, and we thought it would be great to use something they already have at home. The main flowers that I use is the birds of paradise. The orange crown and the way they open up signify how birds are taking off. Also signifies the new beginnings that are happening in this household. I was very pleasantly surprised, just kind of seeing that whole kind of explosion of color and texture. It was great, and it was really surprising.
just from kind of the interactions I've had with her. And I've also purchased from her before. Fuiyi is, as a person, she's very daring. She kind of tries to think outside of just that floral space. She's interested in lots of different types of art, and she tries to incorporate all that into her floral arrangement. So there's a lot of boundary pushing and trying to be a bit, avant-garde. For this mosaic collection, we wanted to talk about the different love and appreciation we have for our mothers at different stages of our lives. We wanted to reflect those realizations into the different designs so that it encompasses the entire journey we have of realizing what a mother's love is. A lot of the times in floristry, you throw away the shorter stems and flowers because they are too short to be used for anything. We decided to use these short stems and flowers to create very little baby bouquets. I think a lot of our floral design is rooted in cultures as well as stories from our customers. And I think that's where we really come together as a floral design studio to bring out stories and to explore cultures and to bring it all together in different and newer expressions.